День Победы юрӑ темиҫе теҫетке ҫул ӗнтӗ ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗн тӗп палли шутланать. Ӑна 1975-мӗш ҫулта ҫырнӑ. Ҫак хайлава халалласа Шупашкарта кӑҫал та уяв иртрӗ. Пухӑннисем паллӑ юрра пӗрле шӑрантарчӗҫ. Сивӗ те ҫумӑрлӑ ҫанталӑк чылайӑшне хӑратрӗ пулин те хӗрлӗ тӗреме ҫын самай пуҫтарӑнчӗ. День Победы юрра йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫӗршывпе 18 сехетре тӑсса яраҫҫӗ. Унччен Пӗтӗм Раҫҫейри акцие хутшӑнакансем хайлав сӑмахӗсене аса илчӗҫ, ытти ҫар юррисене юрларӗҫ. Ҫакӑнта пухӑннисене шкул ачисемпе студентсем, профессиллӗ юрӑҫсем тата Волжские берега ҫар оркестрӗ пулӑшса пычӗҫ. День Победы, День Победы, День Победы. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче юрӑсем юрлама килтӗм. Флешмоб пулать терӗҫ. День Победы юррине юрлама, гимн, Ҫӗнтерӳ гимнне юрлама. Пӗрле хамӑр хулапа пӗрле чыс тума.